Loi te ho, nabonchauvin welcome back. Tunin jong thusim nomtah khat explain bol kit tau hitin, hijeh chun napatna pat achaina chan gei phatechan nangai din kahin tem kit uve. Tun seitam talouvin athusim chu hin pan paipai tau hite. A film hung kipat pat hin Clary kiti nu hi ahung kimun ahi. Ama hi lou kisimna company khat a chun agache in, ama hi test subject a gapang ding ahi. Chule hiche laiya che chu ama keu hilouvin midang dang jong chu ahung soso jenge. Test subject chu ipi ham tia ahile, hiche lou kisem ho chu amaho chunga kitry masa ding, iham tia chu aphatna ahile chun market a hung kilaunch ding, hung kijoh doh bep ding ahi. Hiche masanga chu amaho chunga try kibol masa ahi. Chule amaho chu amaho hung hung ahipon sum lou a hung ahiuve. Hitobang chun Claire tobanga hung jong chu mi phabep khat chu aum thou uve. Amaho hi ahinkho jong seithei ahipon, iham tia thi uva le amaho mitmo jeng ding ahi. Ahinlah sum tamtah lona thi ahina chu hitia chu mi tamtah chu hung kikhom khom ahi. Hiti chun test subject a hung sese chu room khat a chun ahin puikhom tauvin ahi. Chuin Doctor Rosie kiti nu chu ahungin ahung kimupi uvin ahi. Doctor Rosie chu hiche lai muna experiment ho bol dinga chu alamkai ahi. Chule mi jouse chu ama noiya hung kibol ding ahi. Hiti chun Doctor Rosie chun khat ho koma chun aseipeh in, hiche lai muna hi ni nga sung na um diu ahin, chutah le nikhat na hi dose khat na kipe diu, ajing le chun tamcheh tamcheh che ding, hitia chu kibol ding ahi. Chule achai nikho teng le khun 85 mg lou hattah khat chu na kibol diu, test na kibol diu. Iham tia cha chu imacha tilou nei, na damsel uva ahile chun na potdoh diu hilai kona. Ahinlah hiche masang sea chu ni nga sung sea hilai kona hi koimacha na potdoh theilou ding tin instruction hoitah chu ape tan ahi. Hiche jou jou chu amahon jong experiment chu ahin pan tauvin, lou chu ahin ne pan tauvin ahi. Hiti chun pung khat pung ni jou hin amahon jong check abol kit uvin, blood test abol uvin, urine test abol uvin, mi jouse chu check abol uvin le mi jouse chu normal a um tan ahi. Hitia test abol jou chomkhat jou chun Clary jong chu alou hung soh in hiti chun washroom a chun agache tan ahile, washroom a chun Amir kiti pa chun ahung kimuto in ahi. Chun Amir chun ahin houpin, kei jong medical student kahi in, chule hitia hi experiment ho hi masanga hung kana bol je tin asei in ahi. Hiti chun jan chu ahung hitan, a imu tauvin ahile, amaho chu a imu thei tapouvin ahi. Mi jouse chu imu theilouna aum tai. A imut mo kiu chu hilouvin, mi jouse chu alunggel a chun ahung kichem panin, hallucination chu ahin nei pan tauve. Hiti chun amaho jong chu sun le jan imu theilouvin aum uvin, a imut lounau chu ni ni lang chu ahung hitan ahi. Hiti chun amaho jong chu akisih loi jong adimset tauvin, chule akibol khel khat hitam, kithi ding hitam tin alungkham lheh jeng tauve. Hiti chun Doctor Rosie jong chu alungkham lheh jeng tan ahi. Chuphat chun aman jong higher authority ho chu phone abol in, hiche experiment a kona hi test ho chule MRI result ho kavetna ahile, a nervous system atong kha tai. Hiche hi ache jom jing ahile, amaho jong hi hung thi thei diu dinmun in um tai tin asei in ahi. Chule aman jong khat ho koma chun, hiche lou hi infection a ding ahi natiuvin, ahinla infection a ahipoi, ipi a ham tin adong in ahile khat ho chun aseipeh poi, koi seipeh mala la chu, a dose ho chu suhat cheh cheh nang hin, chule sum jong tamtah kipeh be ding ahi tin asei tan ahi. Khat ho jong chun complain abol uvin Doctor Rosie koma chun, itia hibanga kiboi tah a nahon a dose nasuh sang sang ham tin asei tan ahi. Ahinla Doctor Rosie chun, olmo hih uvin, hiche nakilah uva ahile, sum jong tamtah namu be diu ahi, 30 euros nakihappi be diu ahi tin asei tan ahile, khat ho chu akipah jeng uvin alam loi ti chu achoh thet jeng uvin chule, chu akidon kit ta, ala kit tauvin ahi. Hiti chun hiche laiya test subject a kimang sese chu a imut lounau chu ni li lang hung hitan, amaho jong hiti chun amo kijam jam jeng uvin hiti chun alel lheh jeng tauve. Hiti chun khat ho loi umchan chu adihlou phat chun Doctor Rosie in jong hiche company higher authority ho koma chun asei kit tan ahi. Chuloi hiti tin mitin mi jouse chu report abol tan ahile, khat ho jong chun suhnem sang chun, a dose suhnem be sang chun, suhsang be joh dingin ahin sei be kit uvin ahi. Chuin Doctor Rosie in jong hiche company authority ho hi alunggel dihlou chu ahin he tan ahi, ahin mandoh tan ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, hiche a dose chu asuhsang be uva ahile khat ho hi thi teitei diu ahitai. Hitia Doctor Rosie toh company ho kihou chu aboncha chun medical student Amir kiti pa chun hoitah in aga ngaikha tan ahi. Doctor Rosie apotdoh doh chun Amir jong chu a room a chun agalut in hiche test experiment result jouse chu agave tan ahi. Hiti chun MRI result chu ave tan ahile, alhohboh u chu phem khat aum tan, aboi khat aum tan, chule hiche chu ache jom jing ahile, amaho chu thi jong thi thei u, ahilouleh coma jong um thei u ahi. Hiche ahin mudoh doh chun Amir jong chu ati aja lheh jenge. Chuin aman jong hiche data jouse chu aboncha chun pen drive khat a chun transfer bol tan ahile, apet pet chun company ten ahin mandoh in, hiphat chun alert ahin bol uvin, hiche lai mun chu shut down dingin order ahung um tan ahi. Alangkhat na Clary jong chu aloinu koma chun agachen ahile, aloinu chu thipchan in atouvin imacha asei tapon ahi. Chule aloinu chu ahou vang chun adon lou phat chun agaven ahile aloinu chu ana imut lha in chule a imut lhah lhah chun amit a konin thisan ahung longdoh in, anah a kon chule akam a konin tichun thisan adimdim in ahung longdoh in ama jong chu athi paipai tan ahi. Claire in jong hichu amu mu chun ama jong ati aja lheh jeng tai. Hitia alarm gin ajah jah u chun mi jouse chu hilai mun chu ahin dalha uvin jamdoh ding ngaitona in ahung jam pan tauvin ahi. Ahinlah vangsetpi in koima jamdoh aman pon chule Doctor Rosie jong chu ajamdoh kon cha chun kot in achebe kit in ama chu lai chun athi den paipai in ajamdoh koima aum tapouvin ahi. Hiche company chun hilai mun chu 24 hours lockdown akoi ahitai. Hitichun amaho jong hiche lai mun a chu nom le da le 24 hours chu um den diu ahitai. Hiche pettah chun Namir kitipa chu ahungin aloi ho koma chun ahung seiyin, keiman doctor nu system ho chu abonchan kaga check soh kei in chule i report ho jong abonchan kahin ve soh kei e. Ihung vah pat a ineh ji ho chu adang hipon lou hattah ahin chule imutna lou dinga ikipe ahi. Hiche jeh a chu ni li lang jenpi hi imu louva imu ahi. Ihamtah hiche lou chu ineh uva imut khah uva ahile apetpet na chu ilhoh u hung kichim talou ding, aban tengle coma jong i um thei u ahi. Hijeh a chu itobang jongle 24 hours hi imu louva i um diu. Aban tengle cheng hung kichai chai tengle chun pam langa ipotdoh tengle chun treatment jong ikibol thei u ahitai. Chule ihamtah chikah a chu coma i um khah jongle, coma a chu ni thum i um khah jongle, treatment ikibol a ahile chun isochatna ding chance um nalai tin jong aseipeh in ahi. Hiche jou chun Namir chun hilai kon chun lou khat chu ahin ladoh in aloi ho chu apen, hiche ihamtah na imut aso tenten tengle bou naman diu ahi tin aseipeh in ahi. Hitia khat hon lou apeh jiu dose ho chu aneh lou phat u chun amaho chu a imut ahung soh pan kit tan ahi. Ahinlah amaho chu kitrain uvin alhai lele uvin imutna lou teitei ding jong angaito uve. Hitia imut sohna lou dinga ipi ipi abol vang u chun amaho chu ahung lel gam tauvin, chule a imut jong chu ahung soh thimthim gam tan ahi. Chule hiche pettah chun Amir jong chu hallucination ahin nei paipai tai. Alunggel ti dam amitlha chun aloi athi ho sese jong chu ahung hingdoh kit in ama kom chu ahung kit uvin ahi. Ahinlah ama chun alunggel ahung khangdoh kit in hitichun alunggel chu aman acontrol jou kit in ahi. Hijeh chun ama chu imacha ati tapoi. Chule aloipau pasal khat jong chu ama jong chu hallucination chu ahin mu, ahin nei pan tan, room thim lah khat a chun agachen ahi. Hiche room thim lah a kon chun ahung kikou, hung kikou kou jengin ama jong ache, ache, che tan ahile mun khat a chun athim chet jeng tan chule ama jong chu atahtah chun ana thi paipai tan, amit ho chule anah ho akam a kon chun thisan dimdim in ahung potdoh in ama jong chu athi paipai tan ahi. Hitia chu mi ahung imut soh a, ahung lekha doh jou lou tengle chun thi den paipai thei ahi. Claire jong chu a imut asoh lheh jengin ahinlah acontrol jou tapon ahi. Hichephat chun aman jong imutna lou dinga chun gas chu ahal kongin akhut chu mei a chun ahal tan ahile ama jong chu ahung lipsap jenge. Chuin Claire chun aloi ho koma chun, hiche lai mun a hi 24 hours i um diu hi katahsan tapoi, i thi gam teitei diu ahi. Hiche masanga chu jamdohna ding kingaito ngai tai tin asei tan ahi. Hitichun khat ho chun hi mo thi sang chun jamdohna ding ba kihol taute tin hitichun ahung kithouvin, heichan kilauvin, bang ho chu ahin tu lele tauvin ahi. Ahinlah jamdohna ding chu aum thei mong mong poi. Hitichun alah uva chun khat nu chun khat ho koma chun aseiyin, Amir kitipa hi company ho toh kikhot jop hinte, hiche jeh a hi mi jouse het het tin asei tan ahi. Hichephat chun amahon jong Amir chu aman konbet uvin ahen uvin, vo tin avo uvin, aseisah tan ahile Amir jong chun, hiche kalval imacha kahepoi, doctor nu le ama kache a kahin mudoh ahibouve tin asei in ahi. Ahinlah khat ho chun atahsan pon, na jou jou seiyin, tua hi hoilai ijamdoh diu ham, jamdohna ding jong nang nahet ding, seiyin tin aseisah vang chun khatpa chun ahachom pon ahi. Chuin khatpa chun hiche lai mun a hi jamdohna ding neiseipeh lou uva ahile katha ding ati tan ahi. Ahinlah atha kon, atha got pettah chun Claire chun ahung kham in ahi. Alah uva khat nu chun hiche company ten lou dose ahin peh ji ho chu Amir in aneh dingin atahsan pon ahi. Hiche jeh chun aman jong Amir chu imutna lou khat kap ding vet ding ati tai. Hitia Amir joh chu imutna lou kap ding ati laitah chun ama joh chu ahung buaiyin hallucination chu ahung kipan tan, alungmit a chun jat jat ahin mu tan, ama chu ahung khangdoh jou tapon, tol a chun amo lhoh in chutah le abil ho hihen lang, anah hihen lang, amit lang, akam hijongle thisan adimdim in ahung potdoh in, hilai chun athi den paipai kit tai. Chomkhat jouvin Claire jong chu a imut ahung soh thim kit tan, hitichun hallucination chu ahung kipan got tan ahi. Ahinlah ama jong chun Amir in lou ahin peh chu ageldoh in, hichephat chun hiche lou chu ahe keh in anah tan ahile ama jong chu ahung khangdoh nana in asohcha kit in ahi. Chuin Claire chun bang ho chu atham lele in angai lele in ahile, bang a chu kot kisel khat chu ahin hedoh tan ahi. Hichephat chun aloi ho chu agaseipeh in, amahon jong heicha kilauvin, hiche bang chu athukeh tauvin ahile, room khat sung chu agalutdoh jou tauve. Hitichun amahon jong room sung chu agakhol le tauvin ahile, hiche room chu midang ahipon, mithi ho kikoina room chu ahin, chule apang khat a chun, abang langa chun lift jong aumin ahi. Amaho jong chu kipah lheh jeng uvin, hiche lift chu manchah a potdoh ding chu angaito uve. Ahinla langkhat a chun Amir chu akihen nalai in ahi. Amir jong chun hallucination chu ahin nei panin, alungmit a chun, amasanga chun Doctor Rosie chu thisan kai hen hun in atouvin ahung houpin ahi. Hiche Doctor Rosie chun Amir koma chun, naloi ho hin nang hi najou bol a nalhim lha ahitai. Hijeh chun kithoudoh in nang naloi ho hi ban tha tha tan tin ahin seiyin ahi. Alangkhat a pasal khat pa chun Amir thil ho lah a kon chun lekha khat ahin mun, hichea chun Amir in anisut, hiche lockdown um hi kei jeh ahitai, anisut chu amu tan ahi. Chuin ama chu alunghang behseh in Amir koma chun ahungin, hiche nang jeh ham tin ahung dong tai. Ahinla Amir chun imacha adonbut pon ahi. Chuphat chun khat pa jong chun Amir chu thadoh ding tin atha kon cha chun Amir chu ahung kitom tom in ahung kitom doh in, hitichun ahin kidelpin, ama joh chun khat pa joh chu athatdoh pai pai in ahi. Hitia Amir in khat pa ana tha lai pettah chu Claire toh pasal khat pa chun ahung tohkha chet lhon in ahi. Chuphat chun aman jong khat teni chu adel tan ahile Claire toh khat pa jong chu akijam tel jeng lhon e. Chuin khat pa jong chu room thah amu nau chun agajam lut in, lift hi dinga aginmo nau chun agalhailut tan ahi. Ahinla alhailut lut chun hiche lai mun chu lift hiti louvin mithi ho kihallhahna mun chu ahin, kot ahung kikhah khah chun mei ahung kongin ama chu akihalih pai pai tan ahi. Hiche lai muna chu Claire jong chu alut masanga chu hichepa chun kot ana khah muna Claire chu lut man lou ahi. Hiche pettah chun company 24 hours lockdown chu ahung kichai tan ahi. Chuin kot chu ahung kihong tan ahile Amir jong chun ahin mu tai. Hitichun Amir jong chu kitai tah in potdoh ding aga ti tan ahile mi phabep khat chu ahung lut in Amir jong chu akaplih pai pai tauve. Hiche company te chun hiche lai muna ahing sese chu ban tha dinga ahin sol u ahi. Claire jong chun akimusah bou bou ahile atha diu ahi jeh chun ama jong chu akisel lele in ajo jo na in mithi ho kitomna chun ama chu akiheng lut in akitom chah khe tai. Chuin hiche laiya hung ho chun athi sese chu ahin chom khom uvin gari a chun ahin pouvin ahile hichea chun Claire jong chu ajao tan ahi. Hitia lampia kitol lai pettah u chun Claire jong chu ahung kithoudoh tan ahile driver pa chun amu mu chun akicha behseh in hitichun gari jong chu accident lo tai. Chuin driver pa jong chu hilai mun chun athi den pai pai in Claire jong chu ahung doh in ahile alou neh ho jeh chun effect chu ahat lheh jengin hitichun achat thei tapon lampia chun coma in aum den in ati chun alum den tai. Hiche jou jou chun a scene chu ahung kikat in kum 4 jou chu ahung kivetsah tan Claire chu hospital khat a chun coma in ana um nalai e. Hiche lousim company te chun hiche holoi jeh chun case nasatah ana nei tan ahi. Ahinla amaho chun Doctor Rosie chu angoh uvin a case chu baithen in achai pai pai uve. Hitichun Claire jong chu hospital a aumna a kon chun amit chu ahung hahdoh in hitichun a film jong chu ahung kichai pai pai tan ahi. Hello, loite ho, abonchan hin vet jin kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin, bye.